Yaluk chungkunui hamjak laimani bisaya bisinuya bisitam kakha baifo kaijaksinai. Rangchak angmai tuichani lungni se phailiya ama apha ani ang bini bagui se nangbai malayo nono sanani phayo. Are kepal halai iswak hamjakmani obonini komsa dui thangmani se kulaible. Hindi tabuk jero kasukfa tuyoi kharlaino. Angle Bwrwba mungsa se samalia rangchak nangle chhlabani daito se. Maya motok waijak tamani nema nefale ano soya ungmani. Nijeni manduiba barifle sorolai drni muchung nijeni manduino rangchak. Ama apha ani bagui chula thiklai jakpho rangchak nungse samanai bono. Angle Bwrwba mungsa se samalia tongui sukse kruikha ani. Nung ero phayoi araise ungtongble kaya nono bobai nini chula naijak tongo kupal. Rangchak ano laruk sidi halai ang thui thangnai se ano nungo sengcharo tongo hingoi ta wansukdi. Phayoi araise ungtongble Kisana shindi angbu thangnai se